যতননো pulan khulungka ani khapani takukte bukuk song tini ang live family chikon se kaisa rijang kaisa Rwchap channel mamita Rwchap hnai Khoroksa tiprasa ani pig ruinai bo bini je channel account number abo bo khulukjak tai bo aro kaisa comment sitra dofana falchanai musurok hnainai buino kutugui tongo actually o channel ni je unar sabang sinia bo tangai ani picture roiba chini bororok no chin dofani bororok no mahake kok sitra saitongkha ang saime mo ani khoroksa ani friend bo anaro hoka mon naigedi ni picture roinai mohai bui kok sitra saitongkha ang extremely sorry sano norokno ang actually aboni somonda kunpun saimea sabojani aborok tangi ba ani picture uinai bo ma hake sitra comment ok khai tongkha ke ani khapone takute bukusong nor kobino o YouTube channel or no sini tongkha ke arni una no sini tongkha please report khlai di o ma hai comment sitra kok ta satu nei ang belekhin wano bororok tangi jani sitra wan chuklayo kaham na khai wan chugya ke ang a una ne borno ang sanan muchungo mamita Rwchap ni unar please neng abahai kok sitra tabata sarite ani pik bota ready neng tomung no kok sitra sanang kai neng niji nini sakbai thani ni nini pik ruinai neng nini channel khuluk di update khai di abote bo janai nin bagai amahai borok ni tomang chamang bina permission sara neng ani pik rui tongo taisi neng kok sitra sai tongo belekhin chajaga belekhin chaya abo neng phono chajaglak jude nini pik ruinai bui kok sitra saitongkhai nini somonde kok hamya saitongkhai abo nung chajaglak abagai please ang request khlaio ani picture nung joto mansak nini comment joto mansak dadi delete khaidi hayakhe nini bagai belen chaya samung khlaijakti hayeng thanai ang nono humble request khlaio nung ani pik ruinai je kok sitra saitongmani mamita Rwchap mung arni unanok ang saitongo please oma hairo kok sitra ta sadi abo belekhin chai kalayo bui to anas wansuk tongkhana ka ani je thinani tiprasarok angronok sai tongo je angaba angya ang saiba maya bo tangi obai kok sai tongkha tai bo maharaja ni pik rok ruinai ani pik ruinai bo kok ro sai tongo gabon kai borok sitra wansunai rok ni wansungmo ang please ani o video norok nugui tongkhai norok o YouTube channel ni je mamita Rwchap ni je comment nugui tongkhai please report khlai jadi tai bono kaitor kisa kaham wansung mungruthun angasung suruo takhuk neng omahai kok saya winai kaham kok pir khaino na bui hamjaknai tai neng nijini un pik fanardi aboni bagai belkana hamkungnai buini pik ruinai neng ani pik ruinai neng ano sitra khainai wansugui tongo abo belekhin chaya gai norno belekhin hambay am logi tong bagai anio video no share khlai di tai takhuk no ang haino hai last demon koinai please neng kok kaham sadi kok hameta sadi te ani pik no neng nor dini na aroni niya mamita Rwchap ni aro neng je account khulugina ani pik ri tongmane abono nor di ang no humble request khayo omahai khai neng bina permission sara ruinai kok sitra sawinai neng tamojani proof khainai nai neng tomung no kaham borok ni wansuk tongkai neng tomung na ana hamjogi tongkai please neng dakdio video no eba kini ni o ani pik rui je neng khulugi tongmane o account no please kisha neng